Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Luqman, Anishkurli waliwalidaik, hendaklah kamu sekalian bersyukur pada aku, kemudian baru kepada ibu bapakmu. Komen ulama tafsir, mengapa kepada Allah kita mesti bersyukur lebih dahulu baru kepada mak bapak? Jawabnya, mak bapak sekedar penzahir kita ke atas permukaan bumi, sedangkan pencipta hakiki adalah Allah. Betul tak? Dialah yang kita wajib patuhi lebih dahulu daripada mak bapak. Kemudian disebut lagi, wa in jahadaka ala an tusyrika bima laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Bila mak bapakmu menyuruh kamu agar berbuat syirik, sedangkan kamu sendiri tidak mengetahui, jangan patuhi arahan mak bapakmu itu. Namun demikian, gaulilah mereka di dunia dengan baik. Betul tak syirik Allah sangat marah? Betul tak syirik Allah sangat murka? Hatta mak bapak suruh, kita tak boleh patuh. Nampak tak maknanya Allah wajib kita patuhi lebih dahulu? Malah ibu-ibu dan bapa sekalian, jangankan Allah, Nabi Muhammad pun mesti kita dahulukan dari mak bapak. Kata Abdullah Al-Mubarak, seorang ulama zaman silam yang hidup antara tahun 133 meninggal 177. Beliau jumpa dengan Imam Syafi'i, sebab Syafi'i lahir 150, cuma beliau lebih tua 17 tahun. Apa kata beliau? Al-ulama'u afdal min abaikum. Ulama lebih utama dari mak bapak kamu. Lalu orang tanya, kaifa zalik? Bagaimana boleh jadi macam itu, hei orang alim? Ulama lebih utama dari mak bapak? Bukankah mak bapak lebih besar jasanya dari ulama? Coba dengar jawab Abdullah Al-Mubarak. Bukan Abdullah Yasin ya, sebab saya nak baca saja. Abdullah Al-Mubarak jawab, al-ulama abaukum yahfazunakum min narid dunya wal ulama'u yahfazunakum min naril akhirah. Jawab Abdullah Al-Mubarak, mengapa ulama lebih utama? Karena mak bapakmu memelihara kamu daripada api dunia, sedangkan ulama memelihara kamu dari api akhirat. Dapat faham maksudnya? Mak bapak beri kita pakaian sehingga terhindar dari sejuk, betul tak? Makna itu api dunia. Mak bapak beli kita kasut, selipar. Mak bapak beri kita tuition sehingga kita di dunia tak hidup melarat, tidak merempat, tidak fakir miskin. Karena ada kelulusan, dapat kerja yang layak, dapat income lumayan, betul tak? Terhindar dari api dunia, kesusahan dunia. Tapi ulama mengajarmu akidah, mengajarmu cara ibadat yang betul, akhlak mulia, yang dengannya kamu terhindar dari azab api neraka. Tak dapat faham maksudnya? Ini antara ulama dengan ibu bapa. Boleh tak? Setuju tak kalau ustaz katakan Nabi Muhammad adalah datuk semua ulama? Betul tak? Nabi Muhammad tempat para ulama reference para ulama adalah Nabi Muhammad. Betul tak? Lagilah nampak jasa beliau. Itu maksudnya akhlak tu. Sekedar nak menjelaskan, kalau Nabi jawab Islam adalah akhlak yang mulia, menunjukkan akhlak itu sangat mustahak. Kita jangan terpedaya ya, lalu memuji-muji orang kafir. Oh, orang kafir itu lebih baiklah akhlaknya. Dalam pandangan akidah, orang kafirlah makhluk Allah yang paling tidak berakhlak. Diberi akal, diberi segala-gala kemudahan, lalu disembah lembu, disembah api, lalu yang disembah itu berhala, yang disembah tidak menyembah Allah, tidak patuh pada Allah. Kalau kita gunakan bahasa kasar, orang kafirlah orang yang paling kurang ajar di sisi Allah. Dapat faham maksud saya? Apa sebab? Segala keperluan harta dirinya Allah yang cipta, tapi dia tidak patuh pada Allah.
Betul tak? Kita umat Islam lah sebenarnya yang paling berakhlak. Walaupun kadang-kadang bila kita lihat dari beberapa akhlak, dari segi kebersihan, dari segi kerajinan membaca, dari segi kita tidak laksanakan. Bila berjanji mungkir janji. Betul tak apa? Dari sudut itu memanglah kita tak nafikan orang-orang kafir, dari sudut itu lebih baik. Tapi jangan kita sampai kehilangan asas. Orang kafir akhlak mereka macam mana pun baik, tapi karena mereka tidak menyembah Allah, dalam pandangan agama mereka lah orang yang paling tidak berakhlak. Kepada siapa? Kepada Allah. Walaupun dia berakhlak dengan sama insan. Malah lebih daripada itu, tidak berakhlak dengan binatang pun boleh mengakibatkan masuk neraka. Nabi pernah menyebut seorang wanita masuk neraka gara-gara seekor kucing. Dikurungnya kucing, tidak diberi makan, tidak diberi minum, akhirnya mati kelaparan. Itu pun boleh menjadi sebab, karena tak berakhlak dengan binatang akhirnya masuk neraka. Nah, Ustaz berbalik kepada asal. Mengapa ilmu akidah dinamakan tauhid? Padahal akidah bukan hanya membahas keesaan Allah. Jawabnya apa tadi? Karena unsur yang paling utama dalam pembahasan akidah adalah tentang mengesahkan Allah. Itu dia. Nanti bila kita bahas masalah mentauhidkan Allah, tauhid Allah dari sudut perbuatan namanya rububiyah. Mentauhidkan Allah dari sudut nama dan sifat namanya tauhid asma wa sifat. Mengesahkan Allah dari sudut ibadat namanya tauhid uluhiyah. Itu pembahasan biar nanti. Sekarang kita faham mengapa ilmu akidah dinamakan ilmu tauhid.